بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже нилъер жакъасеб вагӀза буго сапаралда хурхараб. Нилъ жанир ругеб моцӀ уже сапар моцӀ бугоха. Гьалда хадуб уже РабигӀул аввал, МухӀаммадил моцӀ, саллаллагьу авараг гьавураб моцӀ бачӀуна. Цинги сапаралда хурхараб абураб мехалъ, гьаб моцӀда цӀар буго сафар. Ай, гьаб нилъеца абулеб нуха-рахъиналъул сафар абураб магӀна гуро. Гьаб нуха-рахъиналъул сафар абураб рагӀиялъе сафар абун сен хъван букӀуна гъоба. Гъоб батӀи магӀна буго. Гьаб моцӀалда цӀар сафар, свад букӀуна, гьалъул батӀи магӀна буго. Гьаб цоцазда бухьараб жо гьечӀо. Цинги гьелъ гӀемерисев чиясда ккола, гьанже сапар моцӀ бачӀанила, сапар гьабизе бегьуларила. Цинги ккола гӀемерав чиясда. ХӀакъикъаталда гьедин гьечӀо гьаб. Гьаб нуха-рахъиналъул сапаралдаги, гьаб сапар моцӀалдаги цоцазда бухьараб, хурхараб жо щибниги гьечӀо. Гьеб жо вообще батӀи жо буго гьеб. Цинги доб цебе жагьилияб заманила абулаха, ислам дин бачӀиналде цебе букӀараб, аварагасул динги чӀунтараб, хадулъидал авараг витӀулев. Доб жагьилияб заманаялъ цинги гӀадамазда жани хӀалтӀизарулел жал рукӀун руго, жакъа къоялъги нилъеда жани цо-цо хутӀун ругел, цинги цебесан цо щибали жо анани нух битӀуларила, цинги гьадабасан цинги цо жо бортанани чи холила, цинги добасан хӀинчӀ боржани цо щибали жо кколила абун, Аллагьасул къадаралде, Аллагьасде бачинчӀого, сабабазде мугъчӀвай гьаби букӀун буго гъозухъ. Цинги хӀакъикъаталда мугъчӀвай Аллагьасде букӀине кколеб буго. Гьанже гъоб жо хвезабун, аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا صفر ولا طيرة ولا عدوى ولا هامة». Ай, гъол рагӀабазул магӀнаби руго, цинги гьале гьагъал сабабазде мугъчӀвай гьабизе бегьуларин, гьел жалги рукӀунарин, Аллагьасул хӀукму бугеб жо гурого лъугьинеги лъугьунарин абураб. Цинги гьеб буго доб моцӀалда цӀарги, гьале гьагъа магӀнаялда бугеб буго сафар абун. Жибго рукӀуна Аллагьас рижарал къоязда жани, цинги Аллагьас рахӀмат цӀикӀкӀун биччалел къоял рукӀуна, цинги нилъеда лъала хириял къоял, моцӀал. БакӀал рукӀуна, замана букӀуна, гӀадамал рукӀуна. Цинги рукӀуна нахӀцал къоялги, айяму нахӀисат абула, нахӀцал къоялги, ай, баракат гьечӀелила абулел къоял. Гьанже Аллагьас рижарал къоял моцӀазда жани гьадин хӀисаб гьабунани, баракат бугеб гьечӀеб къоги моцӀги гьеб доб заманалда, доб къоялда, доб моцӀалда бараб жо гуро доб. Доб буго доб заманалда жани ругел нилъеда бараб жо. Щив чияс щиб къо кинаб гӀамалалда тӀамананиги, Аллагь разияб гӀамалалда тӀаманани, гьесие гьеб къо баракат бугеб буго, кигӀан нахӀцал къо батаниги. Щив чияс щиб къо цинги квешаб гӀамалалда тӀаманани, Аллагь разияб гуреб жо, мунагьаб жо цӀикӀкӀун гьабурабгӀан къо, гьесие гьеб баракат гьечӀеб буго, кигӀан хирияб, цинги лъикӀаб къо доб батананиги. Гьеб буго общее определение. Амма цинги гъочиясул гӀамал гьаб кӀиябго къоялъулъ бащалъараб мехалъ, гьеб мехалъ рукӀуна къоял, цере рукӀарал аварагзабазде балагь биччарал, къавмал гьалаг гьарурал, цинги гӀадамал Аллагьасе гӀасилъарал, Гъол къояз абу бихьун, цинги аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, итни къо, цинги гьадин сапар гьабизе лъикӀ къо бугин, цинги махал талат къо, цинги гьеб би чӀвазе, би биччазе гьеб лъикӀаб гьечӀин, цинги арба къо, гьебмехалъ нахӀцал къо бугин, гьебмехалъ хамиз къо, цинги хӀакимзабазда, цинги тӀаде ине лъикӀаб къо бугин, хӀажат тӀубалеб къо бугин, цинги рузман къо, ригьин-цӀа гьабизе лъикӀаб къо бугин, цинги шамат къо, щиб букӀараб гъобали, гъолъулги букӀана цо гъадин магӀна бугеб жо, хасул ракӀалде бачӀунеб гьечӀо. Гьанже гьатӀан къо, гьаб стройка гьабизе букӀунаша, минал рукъзал разе лъикӀаб къо бугин, гьадин аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абурал къоял руго гъолха. Гьелда гъоб лъан букӀинеха. Жибго гьале гьаб сапар моцӀалда хурхун, гьаб сапар гьаби бегьунгутӀи гьежал гьечӀо. Ригьин гьабизе бегьунгутӀиги гьечӀо, даран гьабизе бегьунгутӀиги гьечӀо, сапар гьабизе бегьунгутӀиги гьечӀо. Жибго сапар моцӀ букӀа, цогидаб РабигӀул аввал моцӀ, бокьараб моцӀалда жанир рукӀуна, айяму нахӀисат абун къоял, жинда жани цо кӀвар бугеб жо гьабизе нежелательный. Сапар гӀадинаб, ригьин гӀадинаб, рукъзал рай гӀадинаб моцӀалда жанир рукӀуна гъол къоялха. Щал гьел абунани, щибаб гьаб лунный календаралда рекъон, щибаб моцӀалъул 3-абилеб къо, 5-абилеб къо, 13-абилеб къо, 15-абилеб къо, 21-абилеб къо, 24-абилеб къо, 25-абилеб къо, щибаб моцӀалъул ахирисеб арбагӀ къоги. Гьелеб анкьго къо куматис ккола гъоба, гьел къо руго щибаб моцӀалда жанир рукӀунел цинги гъол къоялха. Ну гьабунани, цинги балагь рещтӀунин, ригьин биххулин абулеб жо гуро. Гьабизе хӀарамаги гуро, карагьатаги гуро. Ну, цо желательный абулеб магӀнаялда бугеб жо буго. Гьанже гьаб нуха вахъиналъул сапаралда хурхун буго жакъасеб бугеб вагӀза. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абураб рагӀи буго, аварагасила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сапар жужахӀалъул гӀаркьел бугин абун батун букӀинчӀебани, жинца сапаралъул гӀаркьел бугин жужахӀин абилаани. Абун буго ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу. Гьединаб цинги захӀматаб, чиясул тӀабигӀат-гӀамал къотӀи рехулеб, цинги чиясе хӀехьезе захӀматаб жо буго сапар. ХӀежалъул батаниги, цогидаб батаниги сапарха. Гьанже гъоб сапаралъул адабал руго. Цинги сапаралъ къотӀи рахъине бищун, сапар гьабизе бищун суннатаб лъикӀаб къолъун бихьизабула хамис къо, четверг. Хадуб кӀиабилеб лъикӀалъун бихьизабула итни къо, понедельник. Хадуб лъабабилеб лъикӀалъун бихьизабула суббота, шамат къо. Гьел руго сапар гьабизе лъикӀал къоял. Цинги цо ине кколеб бакӀги букӀун, гъоб бакӀалде гьеб къоялъ сапар гьабизе бегьуларин инчӀо чӀезе кколеб жо гуро гъоб. Мун бокьараб мехалъ гьабизе ихтияралда вугеб заманалда дуца тӀаса бищизе дуе лъикӀал къоял. Суннатал авараг, гьаб къоялъ дуца сапар гьабунани, суннатаб бугин абун, дуе сапаралъ бахъиналалъун Аллагьас кириги кьолеб, гъоб къоялда дур баракатги лъолеб, гъоба гьабулеб жоги дур битӀун кколеб, Аллагьасул квербакъи букӀунеб. Цинги сапаралъ вахъине чиясе суннатаб буго каки чуриялда. Цинги сапаралъ вахъиналъул какги къватӀив вахъиналде бан. Сапаралъ вахъунеб дугӀаги цӀалун. Рокъор ругезул къо-мехлъикӀги гьабун. Гъоз дугӀаги гьабун, гъоз провожатги гьабун. Хадуб какги ахӀун. Цинги сапарги хӀалалаб букӀун. ЧӀужугӀадан йигонани, гъолъул цадахъ махӀрамги вукӀун. Цинги гьеле гьединал адаб руго сапаралъха. Гьанже сапаралда лъикӀаб буго, цинги цояз цинги хӀадисин абула гъолде, цояз цинги ГӀали асхӀабас абураб, асхӀабзабаз абураб рагӀин абула гъолде, اطلب الجار قبل الدار والرفيق قبل الطريق абураб рагӀиха. Дуца рукъ босилалде, цинги гъо босулеб бакӀалда аскӀов мадугьалихъ щив кколев вугевали балагье, мун сапаралъ вахъиналде, дуца сапаралъ цадахъ лъикӀав гьалмагъ валагье абураб рагӀи. Гьел сапаралъ вахъиналде цадахъ лъикӀав гьалмагъ кквезе суннатаб буго. Цинги лъабго чи сапаралъ унев вугонани, лъабасго гьоркьо цояв амирлъун тезе суннатаб буго. Цинги гьале датаво шаргӀалъ, гьаб дин, гьагъаб мутӀигӀлъиялда, цоясухъ гӀенеккиялда, цинги нахърилълъиналда гӀуцӀараб жо буго, даже сапаралъ вахъунел лъабго чиясдагицин абула цояв бетӀерлъун вищи гьасухъ гӀенеккейин абун. Аварагас абулев вуго: «إذا خرج ثلاثة في سفر فليؤمروا». Лъабго чи сапаралде вахъанани, амирлъун, бетӀерлъун цояв гъорлъа вище. Цинги сапаралъ вахъарав чиясе суннатаб буго дугӀа гьабизе. Гъов сапаралъ унеб мехалъ, нилъее суннатаб буго гъосдасан дугӀа тӀалаб гьабизе, нижее дугӀа гьабе абун, дугӀадул васият гьабизе. Щай абунани, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «ثلاث دعوات مستجابات». Лъабго дугӀа буго Аллагьас нахъ чӀвалареб, гьарараб къабул гьабулеб. Щиб гъо лъабго дугӀа? دعوة المظلوم. Жинда тӀад зулму гьабурав чиясул дугӀа. ДугӀайищ гъолда абилеб, хьамила абилеб ханлъица гури. КӀиабилеб, цинги сапаралда вугев чиясул дугӀа. Жуца хӀисаб гьабе, сапар кинаб жо бугебали. Сапаралда вахъарав чи, сапаралда вугев чиясул дугӀа къабулаб бугила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Лъабабилеб, دعوة الوالد لولده. Эбел-инсул лъимадуе дугӀа. Цинги гьеб лъабабго дугӀа бугин жиндие жаваб гьабулеб. Гьелъ сапаралъ вахъиналде, цинги сапаралъ вугев чиясе дугӀа гьабизеги суннатаб буго. Гьанже сапаралъ вахъинеги хеккого лъикӀаб буго. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «اللهم بارك لأمتي في بكورها». Дуца дир умматалъе баракат лъе цудунго, хеккого рахъиналъ. Нилъер умумузулги аби буго, радал вахъарасул кьегӀер цӀуяб абураб. Умумузул абиял гӀадалисе жал рукӀунарелъул гъолха. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «إذا مرض العبد أو سافر». Лагъ унтанани, яги лагъ сапаралъ вахъанани, «كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا». Аллагьас гьев чиясе хъвала, сапаралъ вахъинчӀого рокъов вугеб мехалъ, гьагъас гьабулеб букӀараб гӀибадат. Сапаралъ вахъин квалквалалъе ккеялдалъун гьабичӀого хутӀараб, гьабураблъун хъвала. УнтизегӀан гьабулеб букӀараб гӀибадат, цинги унтиялдалъун гьабичӀого хутӀараб, унтичӀеб мехалъ гьабулеб букӀараб гӀадин хъвала. Къаси кьижулеб мехалъ, радакь вахъине ният гьабунани, тагьажудги базе, Къуръанги цӀализе, тавбуги гьабизе, гӀибадат гьабизе, цинги кьижанани, я свакаялдалъун, я макьу бергьиналдалъун вахъинчӀого хутӀанани, гьесие гьеб тагьажудги бараблъун, цинги гьеб гьабизе ракӀалда букӀараб жоги гьабураблъун кири хъвалеб буго гьечиясе. Цинги гьелда абула: «Ниятул муъмини хайрун мин гӀамалихи», – абун. Ай, муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб. Ай, ният гьечӀеб гӀамалалдаса гӀамал гьечӀеб ният лъикӀабин абулеб магӀнаха. ЛъикӀаб ният гьечӀеб яги ниятго гьечӀеб гьабураб гӀамалалдаса, яги гӀамал гьабичӀониги лъикӀаб гьабураб ният, гъоб лъикӀаб бугин чиясин абулеб магӀнаха. Гьанже чӀужугӀаданалъул хӀакъалъулъги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго: «Ла яхӀиллу лимраатин туъмину биллагьи вал явмил ахир», Аллагьасдаги божулей, ахир къиямасеб къоялдаги божулей чӀужугӀаданалъе хӀалаллъуларо, ан тусафира, жий сафаралъе яхъине, масирата явмин ва лайлатин, сордо-къоялъул, суткаялъул нух рилълъанхъун бугеб бакӀалде. Ай, цинги сапарлъул расстояниеха 80 хадуб километр бугеб бакӀалдила абулеб магӀнаха. Ва лайса магӀагьа хӀурма, цадахъ махӀрам гьечӀого. Гьанже гьелъ цинги гьабизе кколеб сапар букӀуна цо, гьабичӀого гӀолареб, паразаяб хӀеж гӀадинаб. Цинги устарасухъе инги рикӀкӀуна паразаяб сапарлъун, тӀадаб сапарлъун, гьабичӀого гӀолареб сапарлъун. Цинги гъодинаб паразаяб сапаралъ, цинги цадахъ махӀрам гьечӀониги, ихтияр кьола гьабичӀого гӀолареб сапар гьабизе. А гьабичӀого гӀолеб, гьабичӀого тезе рес бугеб сапаралъе чӀужугӀаданалъе ихтияр кьоларо цадахъ махӀрам гьечӀого яхъине. Яхъанани, гьелъие сапаралъул рухсаби шаргӀалъ кьоларо. Щалай рухсаби? Как къокъ гьаби, как данде боси, кӀал ккун бугонани кӀал биччай, хӀалалаб халатаб сапаралда, цинги мачуязда масхӀу гьавулеб бугонани, цинги рокъоб суткаялъ гуро ихтияр гьечӀеб, сапаралда лъабго суткаялъ хӀатӀал чоричӀого масхӀу гьабун тезе бегьи. Цинги гьале гьагъадинал бигьалъаби гъолъие кьоларо шаргӀалъ. Умматалъе гьарурал бигьалъабаздаса махӀрум гьавула сапар хӀарамаб бугеб заманаялъ. Цинги гьединлъидал заманаги чорокаб бугелъул, гӀадамазул ракӀалги хъубал ругелъул, цинги бугьтан лъола, цинги бокьараб къваригӀеличӀеб жо ккола, гьелъ сапар гӀадада гуро шаргӀалъ цинги гъоб гӀорхъиги цӀунулеб, гъоб гӀадлуги бихьизабулеб, гъобги хӀарам гьабулеб, цинги гъоб нилъее кӀванагӀан цӀунизе рекъараб буго, цӀунизе тӀадаб буго, гъоб рекъарабилан унтизе бегьиларо. Цинги Аллагьас щив вукӀаниги сапаралъ вахъунев чиясул нилъер сапаралъ арал нух битӀунги русаги, цинги баракатги лъеги, балагьасаги цӀунаги.